Pamiarsa, manggalaning Satgas Penanggulangan COVID-19, Dewa Made Indra nyelehin indik sapunapi kasiagayang RSPTN Unud, risampune kajudi nabdabang pasien sane keni pinyungkan COVID-19. Malarapan antuk panureksan puniki, ipun maosang yening sujatinnyane kawentenan Rumah Sakit PTN Unud sampun masadia pisan jagi ngamargiang tugas dados rumah sakit penanganan COVID-19. Malih kabaosang, yadiastun asapunika, majanten kantun akeh sane patut kamargiang miwah kadagingin saha kabecikang. Sios punika, wenten taler makudang-kudang sarana sane patut kajangkepin. Tujuannya adalah memfollow up dari keputusan Bapak Gubernur untuk menjadikan Rumah Sakit Universitas Udayana ini sebagai rumah sakit khusus untuk penanganan COVID. Setelah diputuskan, tentu Satgas harus melihat kesiapannya atau harus bersama-sama membangun kesiapan itu. Jadi, melalui kunjungan lapangan ini, saya bisa melihat bahwa sesungguhnya secara fisik, ya, secara fisik rumah sakit ini sudah sangat siap untuk melaksanakan tugas sebagai rumah sakit khusus penanganan COVID-19. Ring sajeroning panureksan puniki, nenten taler rauh Inspektorat, manggalaning Badan Keuangan miwah Aset Daerah, manggalaning Biro Pengadaan Barang miwah Jasa, Kadis Kesehatan miwah makudang-kudang angga saking Universitas Udayana. Tim Liputan nguningayang.